tini norok bai kai tuni Kwthar salanya ni mucung mani ke kai tuni Phola ni mucung tui tong mani jeng tam ni bagai kai tuni Phola ni mucung tui tong nani nang kai tuni Phola ni mucung ma abo tamo cini Langma ni bagai tamo klai omorok no norok ni thani wo ang tini wo sana ni mucung ile ambago jeng nugo norok Phola bai tui duljak di sak ni mucung tui tei ta tong di tam ni hunke jeng sak ni mucung mani abo Phola mucung mano kebengo pia Phola mucung mani abo sini sak ni mucung mano kebengo o kunui engkha bobo bini kena ari hake norok mucung tui khlai mania Phola mucung mani bai sak ni mucung mani abo belai pherlai hake Phola mucung mani bai bahan bothini mucung mani tamni bagai kebeng lai Phola ni mucung ma angkha beba kaham rok mangse kai tuni Phola ni mucung ma angkha abo nini sak ni bagai kaham nini Phola ni bagai kaham nini nokhung ni bagai kaham aro mungsapona ham yakri beba kaham mangse ile ambago samani ke tamo Phola ke borok no hamjak ruo tong thok ruo kha kesang ruo hama log ruo khai rok ruo Phola bai se borok kaham go kok khnanai ungo koinene ungo sak soinai ungo omutui rok no hamya hanai abutui kerong kri kane ilem bago sa sangni mucung marok tamo ba haje jeng ilem bago obno jeng naile borok sakni mucung tui tongmani abung kha kachuk phang phang borok buitala ungo tomung sitra tongo sak tong thok tongo takjak mutanyo suriwo sekalungo borok kena ari unglayo bulayo musulayo jolilayo sak hamna batailayo kaglai gut khalayo borok risi genang cuak nungui jurang wajalayo omorok engkha cini bahan bothini mucungma cini bahan bothini mucungma wo kebangma kaham hamya dalok jak dong pia jeng Phola bai kai tuni Phola Kwthar bai jeng tui duljakna nangmani ke abungkha kahamang cini thaniwo dawirna cini thaniwo kaham phasingo lama kaham phasingo Langma kaham phasingo jengno tui therna hake cini hai jorawo nang boma hai tomung no mucung sakni mucung tui tongui sitramani nini Langma sitramani nini nokhung sitramani nini kami sitramani abono di nang mucung kai tuni Phola bai tongui kaham engmani tong thok mani koinene engmani khaksang mani nang abono di mucung tini wo jeng se abono ma chong kai tuni Phola tui nang tongui tongkhe kai tuni Phola ni mucung tui nang tongui tongkhe nini Langmo nang kecheng kaham nai thok koinene khaksang nang engi tongui mana